Сахабыт сирин олохтоохторо үтүө киэһэннэн олохпутугар көстөр үтүө да, мөкү да өрүттэри ырытан, ырыҥалаан ааһар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Сэлии муоһун Россияҕа саппааһын 80 бырыһыана Саха сиригэр баар. Сыллата ортотунан 80 тонна булуллар. Ол эрээри бу сыыппара дьиҥ туругу көрдөрбөт. Биллибэтинэн-көстүбэтинэн быдан элбэх сэлии муоһа республика таһыгар таһаарыллар. Федеральнай сокуон хитэтэ суоҕунан туһанан күлүк бизнес күүскэ сайдар. Миллиардынан үп судаарыстыба хаанатын таһынан ааһар. Биирдиилээн дьон сытыйа байаллар. Оттон дойду халалтата бу халааҕа хонтуруолу уонна бэрээдэги олохтуурга тоҕо эрэ тиэтэйбэт. Студиябытыгар туһааннаах тэрилтэлэр үлэһиттэрин, сокуону араҥаччылааччылары, хоту улуустар бэрэстэбиитэллэрин уонна геолог идэтигэр үөрэнэр ыччаты ыҥырдыбыт. Биһиги үгэс курдук быһа эфиргэ үлэлиибит, Юрдоникка 39 нүөмэрдээх түлүпүөнүнэн ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, санаа атастаһыаххытын сөп. Итиэннэ биэриигэ 8 914 273 07 46 нүөмэрдээх WhatsApp үлэлиир. Онно эмиэ ыйытыыларгытын тото-хана дьэ ыытыаххытын сөп. Оттон сэлии муоһун урут-уруккаттан ордук хоту улуустарга итинэн дьарыктаналлар, ол эрээри бу боппуруос тоҕо эрэ билигин ордук ытыырхайда. Манна Дьааҥы улууһун Эҥэ нэһилиэгин баһылыга баар, кинини истиэҕин дьэ эн нэһилиэккэр балаһыанньа хайдаҕый? Бамын моһун хостооһун эпидемията диэххэ дуу, лихорадката уопсайынан кэлиҥҥи бу үс сылларга күүскэ тэнийдэ диэххэ. Ол курдук холобура ити ол түмүгэр Эдэр ыччат буоллун, уопсайынан бу нэһилиэк дьоно санаатын, өйө-санаата уопсайынан улаханнык тостуларыйда. Ол көстөр. Ол курдук холобура бу илиин аҕай ынах иитэ сылдьыбыт уолаттар игин бу аҕыйах кэм иһигэр киһи байыах көһөбөбүт диэн санааҕалларыннар тахсан ынахтарын өлөр охсоннор ол туох баар хаччыларын ууран туран ол мостуу диэн бараллар. Ол түмүгэ туохха тиэрдиэн сөбүй дии Ол түмүгэр оттон хоро-хорохтор оттон этэргэ дылы бу муус хостооһуна даҕаны эмиэ лотерея курдук быһалаах диэн саныыбын ол курдук хорохтор булаллар ким эрэ булар ким эрэ булбат ол курдук оттон үксүн кэриэтэ оттон иһин биһи диэки бу кэнники кэмнэргэ күүстээх да буллулар уруккута быйылгы түмүгүнэн ити информациянан иһиттэххэ 200-тэн тахса киһи кэлэн барбыт биһи учаастакпытыгар бу нэһилиэкпит иһигэр Маны таһынан бу билигин да этэллэринэн өссө кэлэр сылга 400 киһи кэлэр этэ. Кэлии дьон. Кэлии дьон барыта. Аны бу дьон холобура биһи дьоммут бэйэбит дьоммут муус турда буллахтарына ол атын аан иҥин сылдьан булар эбит буллахтарына бу дьон эрдэттэн бу кыһыҥҥыттан бэлэмнэнэн бензин хааччынан ас-үөл эрдэттэн тиэннэн ону күүстээх сытан эрэннэр ол кини көрдөөһүн буолбатах именно били хостоон ылааһын туһаннаах эрэ үрүйэни кэлэн хасааһын буолар. Ону холобура бу өттүттэн туох бу правительство өттүттэн бу осынан туһаннаах госструктуралар өттүлэриттэн иннэ кэлиини барыыны да хайыр осынан контрол бар Оттон нэһилиэк баһылыгын быһыытынан Аны туран биһи нэһилиэк баһылыгын быһыытынан итинэ хайдахтааны кыайан хааччахтаар кыахпыт туох диэн көрөбүт туох биһи туохпут туох хокуонунан аны кыайан хааччахтаабаппыт аны туран Вот итиннэ улахан мэһэйдэр үөскүүллэр холобура. Аны биһиттэн да ыйпаттар. Холобура олохтоох дьаһалтаттан даҕаны нэһилиэнньэттэн да ыйпаттар уонна кэлэн ол бу нэһилиэк иһигэр кэлэннэр холобура ол хууйар хууйан алдьатар алдьатан Оттон киһи айылҕа алдьанарын кээһэннэрин тугун этэ да барбата буолуо. Оннук буолла дьэ. Ол түмүгэр ол холобура быйылгы тугунан наар быйылгы факторынан этэбин то быйыл особенно күүскэ барда. Быйыл уруккуттан өлөрөр объем балыкпыт деген холобура үс күммүттэн биирин эрэҥин таҕыста. Ити холобура барыта хууйуу түмүгэр буолуо диэн. Оттон нэһилиэк дьоно, нэһилиэгим дьоно даҕаны иннектен хабаҕалыыллар. Оттон кырдьык оннук да буолар быһалаах. Аны туран бу былыр-былыргыттан эти биһи дьоммут ол кустуур, хайыыр, балыктыыр игин хиддэрин барыта ити кэлии дьоннорунан тэпсиллэн хайаан билин аны местный дьоннорбутун ол хиргэ чугаһыгар балыктамматтар игин. Онон холобура бу олохтоох нэһилиэнньэҕэ охсуулаах курдук. Отон атын улуустарга, конечно, туох буларый, атын оҕус хайысхалыы ол диэкке били. Атын улуустара чоо истиэххэ усуйанаах хайдаҕай? Усуйаана оройуонугар бу товарищ эппитигэр сөбүлэспэппит. Тоҕо диэтэххэ былыр-былыргыттан 200-300 сыл ынараа өттүгэр биһи дьоннорут олохтоох нэһилиэнньэ ити иһэлии муоһунан дохуот киллэрэн бэйэтин семьятын аһатан-сиэтэн ас, таҥас, табаах, чай ылан. ити бэйэтэ туохтаан олорбута. Онтон билигин даҕаны ол туох бара турар, холобура ити ууну буортуйан гынар дииллэрин биһиги эмиэ сөбүлэспэппит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ол биир-икки помпа үлэлээн ол ууну буорта гыммата. Тоҕо диэтэххэ ол айылҕа бэйэтэ наоборот буорта гынар. Туох ньыманнана хостулар эһиэхэ? Бийэ буоллаҕына туохха сытарын туундарау көрдөөн баран иһэн туох үрэхтэр иҥнибит, күөллэр иҥнибит ирдэриттэн онтон булаллар. А так именно ол тугунан помпаннан эҥин оннук аайах киһи оннун дьарыгырар буолар. Ото кэлии дьон кэлиитэ хайда? Кэлии дьон кэлиитин ото билигин бовар кыах суох. Россия граждана ханна баарын сылдьар бырааптаах. Оччону he ол шлагбаум да туруоран или ол паспортный режими да тутуһан гынан хайдахтаан кини бовар кыаҕа суох. Оччону кэлии норуот хим биир баар. Хим биир баар. Это эһиги ол туундар эҥин элбэх буолан, конечно, биһиэхэ целенаправленно биир сиргэ тиийэн ол үрүйэ баһын олох этэргэ помпанан тоҕо түһүйдэн бартын хулларар буоллахтар. Конечно, бу климатическая особенность бедин иһин биир оонньуур, ол иһин эһиэхэ ол былыр-былыргыттан дьарыктаммыт буолан өссө хөп биһиэхэ этэбин бу кэнникки хаҥа үөрүйбүт көрүҥ буолар. Ол иһин бу охсуулаах курдук. Эһэ оннукка үөрэҕэ бэлэмэ Биһи оннукка бэлэмэ үөрэҕэ суохпут уонна итиннэ итинник балаһыанньа биһи хайдах бэйэбитин дьаһанарбытын, хайдах бу маннык түгэҥҥэ туох хайдах туттуохтаахпытын, хаптыахтаахпытын үчүгэйдик билигин билбэт буоламмыт итиннэ улаханнык биһи оҕустарабыт холобура. Оччотугар Усуйаанаҕа бу хостуур дьон бары лицензиялаах этэргэ диэри уһууту сокуону тутуһан хостууллар. Ким эрэ лицензиялар, ким эрэ перекупщиктарга туттарар. В основном туттараллар перекупщиктарга, перекупщиктар бары лицензиялаах сылдьар дьон буолла. Оччотугар буоллана бу сокуон кэһиллибэт диэн этиэххэ. Оннук мен билиҥҥи баар сокуон биһиэхэ туохтаан улахан мэһэйи туох үөскэппэт диэн. Оччону холобура улаханнык айылҕа айгыраабат диигит. Айылҕа айгыраабат диэн Биһи буоллана бу биэриини бэлэмнии сылдьан бу геолог Карл Гертер диэн киһиттэн экологтан интервью ылан турабыт. Кини дьэ айылҕа алдьаныыта кээһэниитэ диэн үрдээх улахан диир. Онон билигин дьэ кини санаатын истиэхпит. По закону под, под этим промыслом подразумевается сбор именно остатков мамонтовой фауны. Это предусмотрено законом. И этот сбор осуществляется на поверхности. Но ни в коем случае нельзя делать какие-то раскопки. В последнее время в связи с модернизацией возникла эта проблема очень остро, очень серьезно. Если раньше, допустим, имелись такие случаи, копали там как-то, да, вот, допустим, поджигает участок тундры, трава сгорает, он на тракторе едет, бинокль смотрит, где там этот кончик выглядывает, и его вымывает. Но это было не так серьезно, как сегодня. Дело в том, что последние годы очень большое количество именно мотоводопомп туда направляется, очень мощное. И вот, допустим, есть водоем, они промывают канал, они идут, промывают как бы, да, размывают тундру и ищут как бы скопление. Вот наткнулись на какое-то скопление костей, они начинают вокруг размывать, естественно, или с озера, или с реки там и так далее. Но обязательно привязка именно к водоему, потому что нужна вода и нужно промывать. Это, конечно, варварский метод, это понятно, но об этом официально никто нигде не сообщает, и вроде бы как бы этой системы нету. Вот. Кроме этого, еще как бы мы были свидетелями того, что промывают пещеры, как бы вот туннели. Естественно, ну, промывают, находят эти кости, обрабатывают их, собирают. Потом все это бросается, и обратно, естественно, этот грунт туда никто не как бы это сам. Поэтому все это потом обрушивается. Появляется лунный ландшафт. В экологическом плане наносится огромный вред. Дьэ, ити истиэппит курдук айылҕа харыстабылыгар төһө хорумньу оҥоһуллар хайдах даҕаны докумуоҥҥа учуоттаммат курдук. Онон билигин уйан айылҕалаах хоту иһиргэ сэлии кырамталарын хостоохунтан төһөлөөх алдьатыы кээһэнии тахса турарын ким да билбэт буолла. Дьэ, бүгүн студияҕа айылҕа харыстабылын прокуратурата, министерство, Росприроднадзор диэн тэрилтэлэр дьэкэн олороллор ээ санааҕыт хайдах? Онтон эппиэтинэс туһунан. Сокуоннайа суох мамонт муоһун хомуйааһына Российскай Федерация административнай кодексатын 14 уонна биир ыстатыйанан көрүллэр эппиэтинэс баар. Онтон ити сокуоннайа суох дьайыылар түмүгэр улахан хорумньу эбэтэр бөдөҥ дохуот киллэриниэхтэринэ Российскай Федерация 170. биир ыстатыйанан холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөп. Сүрүнэн мамонт муоһун хостуур мамонт муоһун хомуйааһына государство араҥаччылыыр территория территорияларыгар сокуоннай суох хомуйаллар. Ити түгэҥҥэ 89 ыстатыйанан административнай эппиэтинэс көрүллэр. Улахан хоромньу оҥордохторуна 262 ыстатыйанан холуобунай эппиэтинэскэ тардылыахтарын сөп. Уонна мамонт... Оттон эппиэтинэскэ тардыллыбыт дьон бааллар дуу? 2013 2014 сыллаахха онно сөптөөх бэрэбиэркэлэр барбыттара. Уонна бу пограничниктары кытта уонна айылҕа харыстабыл министерствотын кытта бииргэ. Онно 31 киһи булуллан административнай эппиэтинэскэ тардыллыбыта. Хомойуох иһин онно холуобунай эппиэтинэс туох да көрүллүбэтэҕэ. Состава суох буолан административнай эппиэтинэскэ тардыллан кинилэр ыстырааптары төлөөбүттэрэ. Төһөнү төлүүллэрий? Отон статьяттан көрүллэн буоллаадьы. Холобур, ити административнай эппиэтинэс ыстатыйалара сорохторо 500 тыһыынча дылы ыстыраап көрөллөр. Онтон холуобунай эппиэтинэскэ тардылар буллахтарына ити туспа статьялар 5 сылгылы хаайыны көрөллөр. Холобур. Ити ыйытабын ити улахан хоромньу диэн тугунан Улахан хоромньу диэн холуобунай кодекска туспа хоруулла сылдьар хэп. Ити бу Галина Гавриловна эппитин курдук 171 статья улахан хоромньута 1 миллион 500 тыһыынчаттан тахса диэн. Онтон ол таһынан иккис чааһынан көрүллүбүт эппиэтинэскэ олус улахан хоромньу диэн таххара бөдөҥ дохуот диэн. Онтон 6 миллионтан тахха диэн дохуот киирдэҕинэ онно чэ күүстээх эппиэтинэс уже үөскүүр буоллаа дии. Онтон ити улахан хоромньу диэн холобуна дьыалаҕа туспа бэйэтэ быһаарыллар. Холобур, бу территория төһө сыаналааҕый да, оно төһө хоромньу киирбитин, төһө мааман уҥуоҕа хостоммутун иин көрөннөр хайыыллар. Айылҕа харыстабылын борокуратуурата киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин барытын кыайан кэрийэн ону хонтуруоллуо дуо? Суох буолла. Дьэ, биһи надзорный орган диэн буолабыт эп. Онно туспа контроллуур органнар бааллар. Росприроднадзор. Инне мин этиэхпин сөп. Например. Биһини полномочиялаахпыт. Ити вопростары көрөр. Ол гынан баран итиннэ былаан быһыытынан биһи кинилэри кыайан бэрэбиэркэлиир кыахта суох. Тоҕо диэтэргин кинилэр ылар ити лицензиялара биир сылга бэриллэр. Биир сыллааҕыны биһи биир сыллаах докумуону биһи кыайан эһиги былаан кыайан кэлэр кыахпыт суох. Сокуоҥҥа ыһыллар дьар. Уонна былаан таһынан биһи бэрэбиэркэлиир кыахтаахпыт гынан баран эмиэ сокуон быһыытынан биһиэхэ үҥсүү киирэн наада. Хомуйуох иһин оннук үҥсүү холобур бу кэнники биэс сылга киирэл Оттон дьон отой үҥсүбэт оччоҕо. Дьон хуох, үҥсүү хуох. Хоту улуустартан даҕаны Лицензия диэтиҥ дии. Лицензия бэриллэр именно хомуйааһыҥҥа диэн бата. Хомуйааһыҥҥа диэн. Уйааһыҥҥа диэн бата. Именно хирээдьэтин киирээһиҥҥэ бата. Бэйи холобура биһи нэһилиэнньэ именно моста хомуйдуннар гынама биһи именно хирээдьэтиини бопсу. Биһи именно хирээдьэтэллэр. Ото ол хабуоннан көҥүлэмэк буоллаа. Холобура именно ону ким Бу дьааҥы улууһун биһиэхэ ким холобура көмөҕө кэлэр итинник бу Ону биһиэхэ биһини бэрэбиэркэ ыытыахпын сөп. Кэмини эппиттимирэ. Ити бу олохтоох дьаһалталар иккиэн хөпкө этэллэр. Карл Гертер эмиэ хөпкөтөр. Ону ити маннык оценка диэн баар, суоттааһын. Онно улахан экспертиза барыан сөп. Уонна буоллаҕына хайаан даҕаны научнай үлэ барыан наада иннэ. Олору бу айылҕа харыстабыллартан Академия наук сыл аайы биһиттэн көҥүл ылар. Биһи быйыл кинилэргэ 149 көҥүлү биэрдибит. 13 бригада. Сөп. Ити буоллаҕына барыта туохха Ляховская острова баран үлэлээтилэр. Аны туран бу Академия наугытта биһи соглашениенан эмиэ бииргэ үлэһэбит. Биһи наука үлүүрүгэр олох интэриэстээхпит. Тоҕо диэтэххэ, төһө элбэх кинилэр чинчийиини оҥороллор да биһи ытык кэрэ сирдэрбит суолталара улаатар. Онтон буоллаан бу олохтоох дьаһалтаны кытта биһи бииргэ үлэлиэхпит наада диэн этии киллэриэхпит наада. Биһи бииргэ үлэлээтэхпитинэ айылҕаны харыстыыр кыахтаахпыт. Холобура биһини кытта соглашение баттаһан, туох эмэ маннык куһаҕаны көрдөххүтүнэ биһиэхэ биллэрэн, биһи надзорнай деятельностьпытын онно киллэрэн, бэрэбиэркэлээн протокол оҥорон, постановление баттаан бэрээдэк оҥоруохпутун сөп. Отто мин көрдөхпүнэ Росприроднадзор да диэн баар, анал айылҕа харыстабылын прокуратурата диэн баар, ханна эрэ бары хонтуруоллуу сатыыр курдук эбиппит эрээри, тоҕо эрэ кыаллыбат эбит. Онтон эти помпаннан диэн бу кэнники сылларга туттан эрэллэр. Отонно информация кэлэн эрэр. Ол диэн биһи эһиил ити сорох сирдэрбитигэр кордон диэн бар. Кордоннору тутан именно эти таһаарар бириэмэлэригэр сайын, күһүн дьоннору олордон уже бөрүөкэлдэр эһилгэттин ол күүстээх онно надзорнай үлэ барыаҕа, онно биир бииргэ үлүөх Ити помпа билигин күүскэнник эһиил атын да сыллар гүллээн бардаана кырдьа айылҕаны бартын ардьатын Кордоҥҥо хайдах билэр кынаата ол именно хуйланыллыбытту или именно буланылбытын диэн хантан быһараҕыты? Ото кордоҥҥо диэн улаата муостаххан иһэр буоллаа дии. Муостаххан иһэр, оны эһиги билбэккэ буоллаа дии. Бу хиртэн булбутту или хуйлан булуллубут. Оны хайдах контроллугуту? Бу кордон диэн били инспектордарбыт олорор сирдэрэ. Онно чугас олорон эрэннэр постоянно кэрийэ сылдьан көрүөхтэрин наада. Рейд оҥороллор уонна бу көҥүллээх ту көҥүллээх уохту диэн. Представителе буоллар. Ана бурлуһугар Росприроднадзор хуох бияха. Оччоҕуна оны хайдах гынады? Отонну биһиэхэ эһи сурук руйук наада, үҥсүү холор. Улуустан киирэн наада. Мин үҥсүбэппин. Мин дьонум хомуйдуннар диибин. Дьон дохуоттаах буолуохтаах диибин. Кыахтаах буолуохтарына хомуйдуннар, онно дохуоттаах буолуохтаах диэн буолла. Именно биһиэхэ проблема турар диэн именно бу дьоннор баран бараннар бүтэн хаалаллар. Бүтэллэр. Дьоннор заявление суруйаллар уже. Именно заявление суруйан баран бу киһи бүтүттэ, көрдөөн гындар. Ханна барбыта, ханна сытара биллибэт буолла дии. Онно холобур спасателлэргэ уже худу курьябыт. Ол уже Ол сүтэр түмүктэрэ туох буолуон? Түмүктэр түмүктэрэ диэн биһиэхэ эмискэ уу кэлэр, таххар, именно обычно бары ууга былдьанар буолаллар. Онно дьоннор көстүө көстүө дьоннор бааллар. Оттон тас дойдуттан эһиэхэ кэлии хайда? Тас дойдуттан биһиэхэ именно дьон киирдэ диэн суох. Биһиэхэ именно пограничная зона буолар быһыытынан, анаабыр улууһа. Пограничная зона буолар быһыытынан тас дьон киирбэт биһиэхэ. Бэйэбит дьоммут лицензиялаахтар бааллар, онно хомуйалар хомуйалар. Оччо эһи улахан кыһалҕа суох. Оттон хайдах ньыманнан хостууллар? Хостууллар именно биһиэннэр көрдүү дьоллор, көрдөөн хомуйалар. Уонна хим биир тундра айылҕата хим биир туох буолла ди. Түргэнник дьоннор. Оны соответственно элбэхтик эти тугунан вездеходтарынан эти билиҥи билигин бары квадроциклларынан сылдьаллар. Түргэнник сылдьаллар. Онтон ажыталлар конечно айылҕаны. Ол проблема не бар. Көрөөччүбүтүн истиэххэ үтүө киэһэннэн истэбит саҥарыҥ. Алло. Истэбит саҥарыҥ. Здорово, Эти мама, мама муһун хостоҕу сиртэн сиртэн хостонор баайга тэҥнииргэ көмүскэ алмааска курдук тэҥнииргэ диэн этии баар этэ дуу хайаата дуу ону ол этии хайаата оччоҕуна буоллаҕына ким даҕаны чааһынай дьонно биирдии иккили оннук уоран лицензиянан буолбакка ити көмүһү алмааһы хостуу курдук чааһынай акционернай предприятиелар үлэлиэтилэр буолла. Эти вопрос тоҕо түгэнни хамсаппаттары? Сөп, мактанабыт. Дьэрэ, Росгеология десине туга этэр? Геология. Онтон биһити түгэҥҥэ үлэлии сылдьыбыппыт. 2010 сыллаахха классификаторга маман муоһа в качестве палеонтологических остатков диэн киирэн турар. Ну, блин, полезно ископаемый буотах. Ол иһин хайдахтааны атын маны общераспространенный полезно ископаемый алмаз кыйын кыахтыыр хуох. Хакунга, российская хакунга, туох статья 10.1 диэҥҥэ бар онно один из видов добычи полезных ископаемых лицензияларгар это палеонтологический сбор диэн бар. Ол онно киирэр. Аны туран оттон федеральнай таһымҥа хокуон хитэтэ суох курдук. Итиннэ ким туга этиэн? Инне мен тахпына хокуон кырдьык оннук баар силэритэ суох. То бэйэт эппикки курдук аҕыһын бырыһыана бу саха иһирэ хоснор. Ол иһин маннык Россия холур масштабар ити улаханнык сыаналаабаттар быһалаах дьаһаныы. Ол иһин итинник пока республика эмиэ туруорса сылдьыбыта буолааччы боппуруоһу. Госдумаҕа пока ити эмиэ хайыылык тиэлик чүрдүк. Ол иһин билигин федеральный закуҥҥа о недрах диэн закуҥҥа закон Российской Федерации о недрах онно эрэ баар. Пока онон эрэ хайыы кэрчиктэн сылдьар уонна атын сокуоҥҥа суох. Ол хэптэх Онно туран именно на сбор диэн. Эти лицензии берелер на сбор диэн. Итиннэ правительство олох күүскэ үлээбитэ быйыл. Бу 2015 сылга. Оны ити Матвиенко кэлбитигэр киниэхэ эмиэ туруорбуттара. Ону билигин ити Москваҕа именно Саха сиригэр полномочия биэрээри. Онно ити кэпсэтии барар. Оччо полномочия биэрдэхтэрэ биһи Саха сиригэр туспа сокуон. Бэйэбит. Билигин дьэ реклама кылгас тохтоон ылыахха ол кэнтэ кэпсэтиини халгыахпыт дьэ наоборот кэпсэтии таххан эрэр көрөөччүлэрбит күөх экраннаргын тэйбириккитигэр ыҥырабыт. Бүгүн оттон хокуон бар диэтибит бу Россия таһымыгар уонна үлэлэһии бара турар диэн оттон биһиги Булуҥ улууһун баһылыгыттан түлүппүөнүнэн интервью ылбыт ону көрөн аһарыаххай. Элбэх предложение уже со стороны республики барбыта гынан баран ол хаһан киирэрэ биллибэт буоллаҕа. Мин бэйэм маны личное мнение анарааталла биирдүүр дьоннор бааллар буолла. Госдума бэйэлэрин интерестерин эрэ көмүскүүр дьоннор. Ол иһин кыайан барбат ити закон. Ол закон мин бу Координационный совет при главе республики бу соторутаата буолбукка да ол иннинээҕи эмиэ то предложение киллэрбитим. Именно бу региональный туора нормативный правовой акт химбир хадара закон ылынан бараммыт ол уже дальше үлэлээн барыахха наада дии саныыбын. Итинник дальше бардахпытына биһи вообще туохтааны контрола суох. Төһөнү хостууллара биллибэт, ким хостууратын биллэрин биллэргэн баран манна кинилэри кээн регулировкалааппытын туран. Биитэр биһиэхэ полномочия биэрэллэрэ то бии манна районный советынан инник нормативно-правовой акыламара мин местный бюджеттар киллэрэр хаччым ол интерес интересим менен например местный бюджетка киллэрэргэ. Ким кэлэрин барарын, төһөнү ыларын, хайдах ньыманнан көрдүүллэрин, тугал дьаталларын төһө бу эргитэллэрин ким да билбэт диэн түмүктүөххэ сөп дии. Ол гынан баран Константин Николаевич этэр ити федеральнай таһымҥа сокуон ылылларын күүппэккэ бэйэбит дьаһаныаххайыҥ диэн. Олохтоох бэйэни салайыныы уорганнара итиннэ үлэлэһиэххэйиҥ диэн. Дьэ итини кытары ким эмит сөбүлэһэр да? Итиннэ иһин биир федеральнай туохтан сокуон этии киирэ көҥүл баар буолуон наада. Республика бэйэтэ холур оннук сокуону ылынар быраап биэриэхтэрин наада. Оччо биирдэрэ холур. Айылҕа. Ити сокуону кэнниттэн еще подзаконный акт бар. Министерство природных ресурсов 711 приказ. Ол кини онно хурулла дьар. Ким хайда ыларын. Хеплингин лицензиялар на недрах маман мохан костурга самый либеральный. Заявительный характер. Заявление, она минимальный пакет документов хумияна. Самое главное документ, оно согласие муниципального образования. Сирге. Иһиттан лыахтаахтар обязательно. Биһи оннуката лицензия бербэппит. Именно мигиттен кэлэннэр бу эн хиргер участокка биһи бу хири хуйан тараан хомуйан хомуйар битеннер именно онну биддеге согласие. Онтон оройунтан лахтар я. Оройунтан эн оройунда болтун хим бир ханнык эрэ территория нэһилиэк территория терхайбы хим бир олохтоох дьаһалтаттан ыйытара наадалаах буолуо эбэтэр бу нэһилиэк бу нэһилиэги билэбин онно баран хаһыҥ диэн ону оннук буола хуохта муниципальный тэриллии кыраныыссатынан быһан ылан эн бас билэр буолаан ну мин территория мин оттон туох иһин баһылыкпын мин бас билиэхтээх буоллаам эн бас билиэхтээх вот мигиттен ыйытыахтаахтар буолла обязательно вот оннук именно ыйтыы хуох Итини ким хонтуруоллуохтааҕый диэн? Оннуката суох лицензия бериллибэт. Итиннэ буолаана кимити Чокурдин этте ди. Сокуон ылыахха наада диэн республика кини. 2004 сыллаахха сокуон таһаара халыбыт республика. Онтон прокуратура ну тохтоппута. Вячеслав Анатольевич Туров ыйааҕылынна. Да, ыйааҕылбыта. Ол гынан бара прокуратураны көтүрбүтэ. Да, көтүрбүтэ. Вот ол вот үлэлиир, вот ол закон. Үлэлиир, но вот элбэх чета вот кечиктемет онтон. Ону именно ол законунан бу билигин эми үлэлиир дьон. Огунан баран ол сокуон хорох пууннары үлэлиир. Вот онно муниципальное образованиеларга эмиэ быраптаах этилэр, онно көҥүл ылаллар этэ. Ону дьигинэн соглашениенан бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэммит, ону үлүннэриэхпитин син итини. Ол сокуона да суох. Тоҕо диэхэ бии бэйэбит эмэ сокуоннаахпыт, эми бэйэ Оччо биһи федеральный таһымҥа тугу да туруорсубаппыт. Оттон туруорсан туруорсан кэллэхпит дии. Билин буола кинилэри кэпсэтэн полномочия ылыахпытын наада. Вот билин кэпсэтии онно барыта. Тугу чуолаан туруорсуохтаахтый биһи? Биһиэхэ полномочия биэрэллэр, оччоно онон сокуон оҥостубут. Биһи улахан хорумньубут диэн нолуок киирбэт. Элбэх нолуок киирбэт итиннэ. Мантан хостонор эти барыта хостонор буолар хомуйлар туох барыта за границу бар. Улахан Вот это итиннэ буоллаҕына вот именно закон вот биһи улуккуттан били сатыыбытчен именно федеральный закон об особом статусе диэн. Туохха вот мамонтовой кости уонна мамонтовой фауна. Вот именно ити граница таһыгар атлана вот боппулуһу той именно хаамай вот күлүккэ тиһидьэ. Вот бу вот маннык эттэх. Потому что эти бу манна туох Дьокуускайга кытайдыбат лаһаллар. Ханна вот пошлина төлүүллэр төлөөбөттөр, налог вот төлүүллэр төлөөбөттөр ким да билбэт. А так буоллаҕына барыта честно вот по закону вот бу вот федеральный законнарынан экспортный лицензияны оформляйды вот наһаа уустук уонна вот элбэх киһиэхэ биэрбэттэр. Вот ичи буоллаҕына вот ынырыктык наһаа вот атахтыы на самом деле. Туохха бу именно бу туохха саха хеве вот местныйдар именно маннык үлэлээн ити вот экспортка ол ол же вот Гонкоҥҥа маннык честно таһаараллар отой вот барыта вот баттанан турар билигин. Именно бу туохха федеральное вот законодательство буоллаҕына ити именно вот маамам вот мууһа хата манны үчүгэйдик вот регулируется гыммат. Бу то ли полезный ископаемый, то ли вот не полезный ископаемый, инне гынан хайдах арай вот хас элбэх маннык вот закон, уонна вот подзаконный акт итини вот туһанаатылар. Онтукалара вот полиһин бу инник вот вопростар наһаа вот үскүүллэр даҕаны уонна үскүдэ тубахтар. Ол иһин буоллаҕына вот биһиги син биричи оннук вот закон вот ылыныахха вот наада диэн вот туруорса турабыт. Ол иһин 2017 сылга вот Мамонтовай вот форум диэн вот Егор Афанасьевич туга бар вот указаниета бу манна туох Дьокуускайга тэрийин диэн именно ол буоллаҕына форум туохха научный буотах именно бу вот мааман вот мууһун атыылыыры хостууру вот экспортка вот таһаарары харытын бу маны Дьокуускайга вот хомуллан вот кэпсэтиэххэ диэн именно вот республикалар муниципаллар уонна вот федераллар диэн уонна хайдах вот закон вот наадатын диэн. Үгүс көрөөччүттэн бу ыйытыы киирэр туох диэн сыаната тоҕо наһаа үрдүгүй диэн уонна атын дойдуга тахсан туох мал буолан тахсарый диэн итиэннэ доллар хамсыырын кытары хамсыыр дуо диэн. Ким эмитин хоруй биэриэн сөп дуо? Доллар хамныырын кытта ыкса сибээстээх быһалаах тоойдохха биһиттэн ол туттара барбыт дьоннор бу да доллар түстэ үө тыл доллар үөһэ таҕыста дии диилэр оттон үөһэ аллар түһэллэр көстөр онон доллар кытта ыкса сибээстээх буолла тоойдотор этэргэ дылы хас биирдии муоскуттан ол тугун хайыылар быһалаах дигинде граммыттан граммыгар тиийэ хэриилэһэллэр ол холобур ортотунан чуодан биир киилэтэ чуодан тыһынча буолар буллаана орто муос где-то хэт туончигин киилэ буолар буллаана оттон атыылаһааччыҥа эмиэ хайыы булла ман такого такого Рынок закона булду. Бэйэлэрэ уже сыана оҥороллор. Сокуоҥҥа суох. Федеральный закоҥҥа республикада суох. Спрос спрос улахан буолан иһин бир хына төддүк. Спрос улахан буоллаҕына кини хыната тахсар буолла. Онтон спроһа суох буоллаҕына Экономика хокуона. Экономика, бизнес туох коммерческий туох хокуона буолла. Көрөөччүбүтүн истиэххэ үтүө киэһэнэн саҥаран истэбит. Алло, дорооболору. Дорообо. Прямой эфир, да? Истэбит, истэбит, саҥар. Мин бу туох диэн икки боппуруостаахпын. Бастакы боппуруоһум холобур хоту хас ыал мааман муоһа баар буолла диэбэт да. Ону бары куттаналлар, хатаан атыылыыр кыахпыт суох, бары хаайга барыахпыт дииллэр. Онтон иккис боппуруоһум хайдах аҕалыахха сөбүй куорат диэки? Дьэрэ. Этэбин да. Заявление хурият, биһиэхэ госкомгеология лицензиялагыт на, на сбор палеонтологических остатков ветеринария тият, ветеринаргыт эйиэхэ справка биэрэр, что вы собрали по этой лицензии маман муоһун диэн туох да биологический туох да кирэйин суох, бактерията суох Дьокуускайга аҕалаат натылыы. Ото эрэйин аһаа элбэх эбит буотах тотоол тутан ылар дьоҥҥо биэрэҥ аспаппын. Онто вот эрийэ элбэх. Ол иһин буоллаҕына ити 2005 туох сыллаахха ылыы туох закоҥҥа попутный сбор диэн бар этэ. Именно бу вот местные поддержкала. Эн честно хараҥҥын булбут муоскун честно аҕалан ханна хуттара буоллаххына онтон хаччытын да ылаҕын уонна вот закон да вот кэспэккин диэн. А билигин буоллаҕына ити вот уустук. Ити тугу вот ол же лицензияны хайы вот и вот мээнэ киһи онтон туоҕа именно итинэн вот дьартына киһи оҥостор. Ол иһин туохтаах. Ол иһин вот билигин ити вот боппуруос син биир туох вот Ото хайыыллар ити вот сөпкө ыыталлар. Оттон дьэ эһи чинчийэр дьоҥҥо мин бу үөрэтиллиэхтээх, чинчийиллиэхтээх, баҕар ураты көстүүлээх, бэтим сэлии муоһа көстөн хаалан баран эһигини таарыйбакка ааһан хаалар кутталы үөскүүр буотах. Онто ол вот оннук куттал бар. Бу буоллаҕына вот дьигинэн буоллаҕына все-таки вот биһиги вот санаабытынан туоха наука то вот көрүөхтээхчи. Бу дьонно тугу вот булбуттарын. Биһиги вот мэһэйдээбэппит, кими даҕаны вот боппоппут, но вот көрүөхтээхпит. Ол иһин ханнык эми иһин биричинник вот подзаконнай акт ылыллыан наада. Но туохха дьоҥҥо наһаа вот мэһэйдээбэт курдук. Ити таһыгар тахса турара ити монстр бile ити темная тугунан рыногынан тахса турара бар. Дигинен барыта төн ахырынан асын даҕаны хөп, например, биһи наука дьоно, например, биһи именно материал надо буллар. Ону бу аһаран аса биһи нөҥүө аһарар буоллар кыратык хотя биһи ол анты кими да былдьаабыт да хайбыт биһи киирэн просто мээрин ыллабыт кыратык биир кыратык Холобура сүөһек натылырга ветеринарга киирэн бэчээт Да, да. Биһихан биһиха именно оннук саха сиригэр бу именно бу саха сирэ уникальный сир буолла. Бу бу сиргэ именно бу этэргэллы тоҕоһон тоҕус бырыһыан тоҕон аҕыс бырыһыан бу мааман уҥуохтар барта манны буолаллар. Ону буллаҕына бу Маамын муоһа бу бу именно Саха сирин академиятын наукатын нөҥүө аһыахтаах ааһыан да наада. Тоҕо диэргин бу муоһугар муоһунан буллаҕына муоһугар бу адьахал информация бар. Кини сааһыгар, кини бу тыһыта ду атыыра ду кыһынын, сайынын тугу аһаабытын, хайдах аһаабытын, элбэх аһаабыт тоҥмут ол ити темаҕа дьахал тугу информацияны хойор. Аны туран хаһан өлбүтүн, туохтаабытын ити тема барыта биһин өҥө аһара буолар дигинэн адьаху улахан баас дааны хонхонгон сөп. Отто холобура отой хостоммот буоллун арай туох эмит уларыы баар буолуо этэ Ижирие туру этэ. Ижирие туру. Хостоха надо хим. Хим бир. Таһыгар таҕыста даҕаны маннык туохтан тахсан кэлкэллэ даҕаны бүттэ аҕыйах нэдиэлэнэн аҕыйах тугунан тыал үлтүтэн потом эмэҕирэн киирэн бар. Эмэҕирэ алдьанан мас курдук билин быты бытырен хоқонан хаалар. Ол хомуйуха надо хим. Хомуйуха надо. Күннэр химмир хыл-хылай хиҥнэ тураллар. Онно имиир тахсан көстөн кэлэн иһэр буолла. Онтуҥ хомуйбатаххына имиир онтуҥ Наукаҕа сүтэн хаалар. Көрөттөн. Көрөттөн сүтэн хаалар. Көрөтө попутный сбор Ити ыччакка микрофону биэриэххэ Ити хосуохан ала ити туохтары мама муостарын ити уҥуохтары диэн тоҕо оннук үлэлэр эрдэттэн ыытыллыбаттарый? Эрэ. Бопсуохха наада диир, диигиттиир, ол гынан баран тоҕо кыаллыбат диэн ыйытар. А тугу ол бопсуохха наада биир бопсуохха наада диэбит. Биһи наоборот. Биһи наоборот регулируйдуохха наада. Туох өйдөнүмтүө барбат быһалаах диэн хостооһун уонна били хомуйааһын диэн туох терминнэргэ буккуллуу тахсар. Ол өйдөнүмтүө өйдөбүл. Хостооһун диэн көҥүллэммэт хеп. Хостооһун диэн хири ажытан туран хир иһиттэн ылааһын диэн буоллаа дии эбэтэр хайа иһиттэн дуу ол ажытан туран ылааһын ол иһин хокуонунан көрүллэр бу мамонт мууһун хомуйааһына эрэ диэн таһыгар сытарын эрэ хомуйар бырааптаах тахсан кэлбити тахсан кэлбитин хири айылҕаны хири айылҕаны ажаппакка отон аҥара хиранныгар сытар буолан айылҕаны ажаппакка сэрэнэн ити помпанан иин дэлби ажаталлар диэн ити чахчы баар оннук хэп ону итник помпанан хири ажаппакка ол береговой линияны ажаппакка хэринэн оннук хостукка хэп Көрөтөн бен ол мен именно биһи хостуур иттэригэр киһи киһи булуохтар массыына киирэр хайаҕастар буолла хайаҕа. Отон Ол уже нарушение да эбэтэр нарушение хомуллуохтаах. Ол улахан киһи болар айылҕаҕа ити этэҕит айылҕам Мин ол иһин ити биһи дьоммут нэһилиэнньэбит ол иһин ити хайыр утарар. Итинник тугу ньыманы. Кини баһаалыста кэлэн ол этэргэ дылы хомуйдуннар биэрэккэ хатар иҥин. Гынан баран ити ол хыылай массыына этэргэ дылы контейнердаах массыына киирэн хүтэ алар гына хаһар буллахтарына ити. Информация холор билэҕэ таххан уонна ханна эмэ кимиэхэ эмэ бэйэҕит улуускутугар үҥсүү түһэрэҕит прокуратура буолдун улууска. Мен ити боппуруоһунан Министерство охраны природы тахса сылдьыбытым. Гынан баран ол хайын оттото тахса сылдьыбытым уонна бэйэҕэ дискитигэр улуус иһигэр Министерство охраны инспекция бар диэбиттэрэ. Онтуйдаргыт үлэлэһиэхтээх диэбиттэрэ даҕаны оттон ол кэмҥэ биирдэ киһи үлэтигэр тоҕо эрэ телефоннарын ылбатахтара. Ото баччалаах баһылык бэйэтинэн кэлэн туруорсубутун онно бэйэтигэр киһи баар онно бэйэҕит быһаарсыҥ диэн мин абар сыыһа буотах. Тустаах тугу заявление онно хуруйун диэбиттэр оттон ол бэһин бастатан туран били хокуон иҥин үчүгдүк ити өттүгэр биллибэт көстүбэт буолан мин онно консультациялаһары ол туоххар бастатан хими консультациялаһа ханаада уйлыланган бу киһи манна хостаан киирэн барды бу киһи манна гынан киирэн барды диэн курьерим хатаммаппын Вот эти бэйэм быһаарыс диэн диэбиттэрим наһаа бэйэм быһаарыс буолбута эһиэх инспекцияҕа тыыр туох Лааххыт соответственно ол инспекцияҕа ити туоҕунан чэрчитинэн ити тугунан халаатынан үлэлэһиэхтээх диэн миэхэ холобура иннэ диэн комментарий Отто бу республика таһымыгар холобура эһиэ билиэн холоруҥ сүү киирдин. Онно представитель баа олор кини баһаарыстын диэр. Кыыһа буотах. Оннук киирдэҕинэ биһи мантан куораттан барыахпын сөп. Онно биребеккели. Көрөөччү истиэххэ үтүө киэһэнэн. Алло, здорово. Дорообо, хаҥарыҥ истэбит. Кураттан Дмитрий. Маннык телевидение программатын көрөлөрөн арааны санаалар киирэн тахаллар. Маны ити помпа улахан телевидение оҥорбот ини. Көмүс хостуур дыраага бардаҕына үрэх баар, үрэх суох дии. Онно таһахан дьоно хостоотуннар ому. Оттон нолуок ылыахтарын баарба манна куоракка централизованно тутар сирдэ тэрийин. Бүттэ Сөп, махтанабыт. Хокуонна орто көҥүллэммэт буоллаҕа диэн этэрэ. Ну, этэбин да. Хокуон быһыытынан сиргэ баай государство гене бай билин. Лицензия фурла но бу хостоммут бай тоже палеонтологический остаток лицензия тутаһдьар киһи байын туйал буолар. Хокуон быһыытынан. Ону бэйэтэ уже бэйэтэ бас билэр ханна дьэрин. Атыылыыр дуу, аны муос оҥорор дуу, уже бэйэтэ. Онно билиҥҥи урукку курдук буота. Урут тоҕон сылардаахха уонча эрэн лицензияны биэрдилэр булаана, былырын 205 лицензия биэрбитэ. Быйыл 310 лицензия. Ол иһин онно теневой хаддара бар барыта тахсан иһэр. Оттон холобура чоно этэбит помпа бортуна аҕалбат диэн буолла, уу сүүрүгүнэн устарын курдук уста турар. Оттон ол КАМАЗ массыына батан киирэр аппаларын оҥороһортахпытына дойду партон кокобулуйа уоҕат. Онтон вот помпа бортуну утаҕаларын дьиҥинэн оценкалыахха наада дьин. Ити именно бу Хоромньутун. Да, хоромньутун экологическай. Оннук үлэ вот заказтыахтарын наада буолла. Вот Росприроднадзорду или вот Мен манна олороммут эмоционально быһарар капы суох. Бу олохтоох дьаһалта ону көрөн олохтоох инспекция барыахтаах телефонунан буолбатах онно тиийэн баран кэпсэтиэхтээх. Оттон кэлэ сылдьыбыт дии. Ох, антах барбатах. Инспекция бара Кэлэн билсибит, ону эһиэ представитель бар. Да. Ону кытары быһаарсыбыт. Ол били информация ол муос хостон аһырдар информациятын истэн баран телефон нөҥүө биһи холобура маннык үлэлэр бара тураллар бөтө хокуоннай уонна усена маны утары хайдах мин нэһилиэнньэм хөбүлээбэт ону хайдах утары үлэлэһиэхпин хөбүй диэн бу охрана ол иннэ ровно как раз ватсапка били абыйга рейда буолбут түмүгэр бачча киһи тутулунна бачча киһи тутулунна диэн үрдээх информация барбыт ону биһи маннык информация биһи маннык рейда оҥоһуллуон сөп диэн холобур вопрос Оҥоһуллуон сөп. Көрөөччүбүтүн истэх суох хайҥара үтүө киэһэнэн истэбит. Үтүө киэһэнэн. Сөптөөх вопрос ырытылла турар дии саныыбын. Уонна бу Виктор Бурцев ити баһылык этиитин сөбүлээн истэ олоробун. Мин саныахпар бу хоту дойду дьон өбүгэлэриттэн кэлбит баайдара буолар. Онон нэһилиэк баһылыктара уонна бу улуус баһылыктара бу нэһилиэнньэ баайа-дуола буоларынан кинилэргэ полномочияны биэриэххэ наада дии саныыбын. Уонна холобура бырыһыанынан үлэстиэхтэрин сөп. 30% нэһилиэккэ, 30% улууска диэбит курдук, ону 30% бу хомуйааччыга диэн. Онон олох бу дьон дьонтон ордук сири-уоту ким да билбэт буоллаа дии. Төһө даҕаны эн онно кордон туруорбутун иһин, бу кинилэр бэйэлэрин баайдара бэйэлэрэ хонтуруоллуохтарын, бэйэлэригэр үп-харчы киллэриэхтэрин наада дии саныыбын. Сөп, махтанабыт. Ото дьэ, хайдах гынаммыт оччоҕуна биһи нэһилиэктэргэ, улуустарга болномуоча баар буолан тиһиэхтээхпит. Туохтан иҥнэрио? Сокуон суох буолла. Сокуон надо. Сөп, ону ким туруор суохтааҕый? Онтон холобура ити лицензияны биэрэбит дииллэр Лицензияны бу холобура улуус баһылыга көҥүлэ уонна бу тыа нэһилиэктэрин баһылыктарын көҥүлэ суох Берилбэт. Бериллэр дуо? О, берилбэт. Самое главное документ сир туга согласие надо. Сир хаһаайын. Оччоҕуна дьэ бу Петров Андрей Климентьевич куорат олохтооҕобун диэн суруйар миһэн аабар муоһу хомуйууну сокуон ылынан үчүгэйдик сааһылаан легальнай бизнес оҥоруохха наада. Түргэнник уонна эһири олохтоох дьоҥҥо приоритеттаах буолар гына төлүүллэриэххэ наада. Оччоҕо нолуок да хонтуруол да баар буолуо этэ диэбит. Төҥүрү бастатан олохтоох дьаһал дьаһалта народное слушание кэнниттэн биэриэ этилэр диэн итинник дьэ быһа холооммун этэбин диэбит. Государственнай тэрилтэ тутара буоллар контрабанда аҕыйыа этэ диэбиттэр. Итинник туһунан эмиэ кэпсэтэн турабыт. Дьэ билигин эмиэ рекламаҕа тохтубут, ол кэнниттэн биэриибит салҕаныаҕа. Бүгүн оттон дьон-сэргэ бу биэриибит утарар да дьон баар, хостоотуннар да дьон диир дьон баар, айылҕа алдьанар да диэн баар, ол гынан баран бэрээдэктээһин баар буоларын туһугар биһиги бүгүн кэпсэтэ олоробут.